agus for géad fáilte isteach héag what the focail podchraoladh a thugann ardán donna saineolaithe is síhíní is suntasaí dá bhfuil mu ann. Is mis Ciara Ní É. Thosig mé an trá YouTube what the focail hir sa bhliain 2017 agus é mar aim a gom cabhrú le fálamóirí eile an teanga a cheadú. Leis an podchraoladh seo bhhailm cabhrú le daoine a bhfuil Gaeilge acu agus míon le bór feabhais a chur uirthi. Agus nar míon linn ar fad é sin. Gach seachtain bíon sí sa chathír os mo chóir an seo i Studio Radio na Lithe. Cuirm se le crua cheistena, onas gur féidir libse a éistóirí maithe, snas a chur ar bhór gcuid Gaeilge. Ba bhíon lom a bhuachas a gabháil le first na Gaeilge agus an folklór nua béir le Gaeilge as uiriocht dhéanamh ar an podchraoladh seo. Tám se ar tinal sa scéal na saineolaithe seo a chluistáil agus tám cínta go raci sé chun bhar leatsa freisin. An tí atá a gom aniu ná Máirín Nic Eoin. Tá fáilte is fitheróid héag what the focail a bhórín. Gur míam hagad ta híra. Deir mé cúpla focail ar dús chun tú a chur láthairnis. Scoláire litríochta í Máirín Nic Eoin a cha na blianta fada ina léachtóir le Gaeilge i gláiste fóric Droim Conrach. Is mó leabhair mór tiomh atá scrífa eici féin agus bhí si ina hagarthóir nó ina cóhagarthóir ar neart fáilseáin idir cnúsaigh aistí agus eile. Tá si ina tholamh emirata le thulscoil chathair bhaile clia agus ina báil d'agadamh leagan héireann. A bhórín tá tuiscint ar lethe gotsa ar stair agus ar thocólaíocht na litríochta agus na teanga agus tá mé ar bís tú a bheith an seo lom aniu. Gur míam hagad ta híra. So tásáid mé leis an géad ceist a bhfuinn go sunrach leis an bhoclóir. Cad é an iontrál nó na huntrálacha is fearr leatsa san nachlóir? Se, well, nuair chunig bheith an cheist se hín mé gur ceist thar bheith dacratán an dhéan sin ar díire iontráil amháin aránú as a bhoclóir seanú as folklór be ach báile marrá dusach báirde gur breáil an folklóirí gur duine mé a cheannig folklóirí nuair a bhí mé i mo bhaclainn teanga fadó agus a dúsáid agus a úsáid an folklóirí go rialta. Agus ábhrí sin dáilteag mé rih an gceann is déanaí an folklór nua béir le Gaeilge ar nói. Tá folklóirí chu tábhachtach sin do rinnear bithe i géirí teanga cheadú mar ghairteanga ach tá sé tábhachtach freisin gan duine ben teanga tá i gceist an chéad teanga tá acu ar nói i gás na Gaeilge go handúil bíon muid a plé le folklóirí dátheangacha seachas folklóirí aonteangacha agus sin ceist beidir i dhiocichan cín sa blé seo folklóirí Gaeilge béirle nó béirle Gaeilge ach is faointe iontach ólis agus seimhrithe teanga folklór ar bith. Ach le díriú ar an gceann is déanaí atá fáilsithe, an rud atá go hintach faoi ibhrehéan ná go bhfuil sé ar fáil ar líne, agus go bhfeiceann daoine anois gur rud dinimiciúil é folklór. Mar ribh seo éonúair a fáilseach folklór, cholú agus a fáilseach an folklór sin bhí sé dé tarrá a státa, mar bíon gach teanga an béirle agus an Gaeilge agus gach teanga de hir a gachrú. Dá rí sin tá an folklór se dinimiciúil agus befar a chur leis. Nis hála sé hartar bbliana gábblion beidir a hinna is gur fáil siach leagan gar leagan go ábhar a táir líne mar leabhar mór téagarthe ar iiretáin. Bhí tábhacht leis sin mar tá údarrás a baint leis an leabhar suirt gur féidir leat é bheith agat i de lámh agus tá suirt stádas a baint leis sin agus tá sé agamann se tá sé mór thromsa tá sé ar mo ghlúinas mo chórann seo ach Bhhailm díreach rionta bhuana nach chlóra se halua trí nó a léirú trí chupla sampla a thuairt. Tá focla is folklór béir le Gaeilge se so an chuid is mógan na daoine a úsáidigh be siad ag lorug an ocail Gaeilge ar ocail nuair ar rása béirle. Cé gur féidir mar eile bhfuil sé ar lína gur féidir é úsáid ar bhealach eile féidir rudaí a chuirteach dre mar as freisin an aimúlaach sin an. Ach hín me gur gombeach sé go má díriú ar chúpla focail a bhíon beganín dachar don duine atá i géirí Gaeilge a chur ortha nó focail atá agus Gaeilge. Ceanna chun an focail disadvantage agus disadvantaged. Tá an focail disadvantage tá sé sin gur breá tá is féidir cóbhéis a héana i dhéanamh idir disadvantage an bhéirle agus míbhantáiste na Gaeilge.
Ach bíon an focail sin in úsáid in is go hána vinnig go hadíochtúil nó anamachail gur atá buní ar adíocht, so bíon daoine a kaint faoi the disadvantaged. Agus sin an áit atá dachar, sin an áit a bhfuil an aib an sin ag an Gaeilgeoir, mar ní féidir the disadvantaged, focail amháin anamachail amháin a bheit agat sa Gaeilge, dá bhrí sin tá sé tharbh táhachtach go meach samplaí gon ocail agus an focail in úsáid. Agus sin an rud, sin an mórmhua atá ag go bhoclóir go bhfuil samplaí a bhd níos mó samplaí ann ná mar a bhí sa bhoclóir béir le Gaeilge bhí agan go dtí se bhoclóir de bhaldrithe mar a thugtar air. Bhí samplaí an sin, but níra a nírid sin samplaí, agus tá annach chuid samplaí an seo, agus tá na samplaí atá ann freisin na frásaí agus rudaí tá siad boníthe ar is dócha ar chaint an léonja, ar bhéil an léonja, agus beidir go nnéirthach daoine bhfuil cén fá a meach folklór boníthe ar an gaint mar atá sa méle. Ach tá sé sin táhachtach go meach muid an Gaeilge an-rháil mar atá an béirle mar atá muid an béirle an-rháil go bhfuil tuiscin do gine ar na difriochtaí freisin. So the disadvantaged an terme béirle sin caithe tú frása úsáid san Gaeilge, so daoine atá faoi bhí an táiste. An sin má a de géir sin a úsáid i ggóthechs eile in Albert agus mar sin tá castach ag baint leis. But léiríonn na samplaí atá seo tá samplaí an seo léiríonn freisin má ólamíon den an focail míbhantáisteachs má tá siad a caint faoi rud ag na bhaineann le míbhantáiste. Nach gá i gcónaí an focail míbhantáiste a úsáid go bhfuil frásaí ar nós it'll work to your disadvantaged. Nach gá míbhantáiste a úsáid bei tú híos leis. Racha sé dá, déine sé de abhlas. Tá tá severas Gaeilge agus an ráisiúlacht ráhanna Gaeilge tá sé sin ar fád ann, so tá sé cé go bhfuil sé buní sochar an smaoinmh go bhfuil frásaí sa méle agus cáid frásaí Gaeilge bheit hagann dóibh. Tá ráisiúlacht na frásaí Gaeilge a thugtar ina léirú iontach má ar hebhras na teanga. So tá déan an antráil sin gnéad an antráil sin a léamh amach ach beidir gur leor an méid atá ráite gom faoin sin. Cean focail eile hasíon le dis a míon muid a bhíon áflé a goin ná cuincheap disability an bhéirle. Agus rís tá sé sin anna himplí san Gaeilge tá covéis a héana idir disability agus agamas nó míchamas an dá ocail sin san Gaeilge. Ach an sin bítar rís a caint faoi the disabled, so daoine atá faoi agamas, nó daoine a bhfuil agamas ar so tá struchtúr níos castan sin. But an sin bíonn sé an úsáid go hadíocht dúil an rudaí ar nós disabled parking, a disabled toilet, agus feice tú uaireanta rudaí aistrithe, focail amháin díar piucí amachchas foclar, but cuidian an foclar se linn mar léiríonn sé nach féidir linn díreach lehras agamasach a chur síos go gafar, clós parkála do chuoine faoi agamas nó a lehéidir sin a úsáid agus rís tanna samplaí tugtar samplaí eile freisin. So sin cúpla sampla an go leor eile a thuairt sort in a léiríonn ina dugan an folklór sort ráise ólais dar éire agus tuiscin a dúin ar an Gaeilge mar theanga. Tá sé anspéisiú agus is léirgamín tú is mína bhreintá faoi na folklóirí agus catástíigh an tú. Tá sé spéisiú an chuí gomín an Gaeilge níos fuide an ammantí mar dúir tú an sin lehras doghine atá faoi bhí chumas nó doghine, tá sé níos fuide ach tá bíon ráhanna eile an freisin atá níos dúchasaí agus níos gonta freisin, ní don ceann uirithe sin ach tá annach chuid nachna eile. Cinnte darfa agus tá annach chuid suirt gná nachna Gaeilge. Dír gnáúsáid na Gaeilge tá annach chuid samplaide sin an se sé sin beag na faoi chuile antráil antrálacha mar sin ina bhfuil téirme mar d ach ní a gcónaí go meach téirme
ag tastáil chun an coincheap a léirú I ggóheics. Tá samplaí in fectoréis sin go minic nuair a bhíon aistruchain á dhéanamh an id feibli uanta bíon an Gaeilge níos fuide mar eall an struchtú réamhachlach be muid a caint faoi sin beidir níos minic ar bail ach tá samplaí nachhfuil se sin a gceist freisin mar hampla manual handling tá sé sin an term sin bhíon sin úsáid bíon cuasaí le déanamh ag fostithe manual handling agus an áíre tá an focail céan árá faoi róin sin le manual agus handling so san Gaeilge tá sé níos sconta lábhsiú ní tá bheithrá lábhsiú le a lábha so tá samplaí mar sin annach a bheith ag fear amachtáibh siúd freisin áit bhfuil an Gaeilge thar a bheith gonta. Anna bha gur mí agat. Am léon rud eile ar bhla rá faoin bhoclár sola mug Tá díireach rud amháin a rélam mas rud ghfuil rud suirta a sppraag mé le smaoine bhíanana. Tá foclár nas wow. Focle tá tagisteach sa gaint I méle. Tá suirta níos cuitianta is beidir in úsáid sa méle na bhíoch. Agus brehanúir sin sa foclár agus tá rud is san Gaeilge nós sin godíal agus a lehéidir sin. Ach bhí méid smaoineh nuair a léime ar íst an seathe an chéad rud atá se an antar ná mánam agus go hanna finnig deirtar sin mar bhánam. Gus mar méid sin sort wow na Gaeilge bhánam. Agus tá ann agus suirt an fórsa a bhainean le sin. So ní dólam gofuil éon réil in siidir wow agus bhánam gur as bhánam a tháinig sé ach ag an am céanna tá suirt an fórsa céan a bhainean leis ann. Tá sé feisce gom scrífa mar UABHA freisin níl mar ághfuil sin Gaeilge ach daoine géirí wow chur steach sa Gaeilge ach deirí mé le amachchan seo gur bhar MH bhánam anna gas. Ok, an céad ceist ná cadíad na botún cainte is cotíanta a chluisin tú? Se, no. Fuairsan cheis ar dachar mar ní duna mé in áíre a bhíon tuirtsaig a míon mo chlúsa ar béir gan na botún má bhíon a géisteach le déana bhíon a géisteach le na bhfuil le rácha agus dábhrí sin ní bheoh suirt lista agam lista aní efníideach nó caníocht dúil agam madidir le seo. Is tólim éáid a bhfuil an Gaeilge á labhairt go háirithe tah mag an Gaeltacht. Beg botoin le a glastal beg Gaeilge nach bhfuil crín á chlastal sé náidir an rud é. Ach dá men le réimsí a lua is tócha ina míon dacrach ná is tócha gur réim sin a córéire an áid is mó suirt a míon dacracht ag déanaí agus go háirithe timpeall ar na struchtúirt atá san Gaeilge nachhfuil sa méle más an dairtang. Well, an chopail cínte na chlásail chuimhneasta atá casta san Gaeilge an cuimhnas díreach céanúir a deirtú atá céanúir a deirtú a raibh. Agus chuid gona fáibanna sin le háireachtáil in Gaeilge na Gaeltachta freisin go bhfuil suirt na sean idirhealaithe nach méidir sean dhéanana I gcónaí sa gainte ag déanaí, bud cinnte gan duine bhfuil an Gaeilge mar an daratanga acu tá sé sin anna dheacair. Go háirithe timpeall ar rudaí ar nós na struchtú réamhachlach. So san Gaeilge, sa méle tá sé anna hín plí le rá I trust you, tá I an bríthir agus you, tá anamní bríthir agus cospórt. Ach san Gaeilge tá muoine agam asat. So an sin má tá sé sin ag tastáil in Albert ina bhfuil sé in díreach a sin iad na daon is politir é sin a bhfuil muoine agam más tá an struchtúr in díreach. Agus tá sé sin anna dheacair do chuoine. So sin ceann gan a réimsí go glosá botún más má leat timplarthe. An bhfuil difriocht idir sin an professor as bhfuil muoine agam. An féidir sin ará. Is féidir bhóga timp mar sin. Is féidir cé gur dólam I gcaint na Gaeltachta go bhfuil an leagan eile an duine bhfuil muoine go más a bháid níos cuitianta ná sin an duine ina bhfuil muoine go. Ach just braham an ammantí go bhfuil sé níos éasca an chuí sin mar tuigim go bhfuil sé ann agus tuigim
gur cuadam a bhfuil ará in Seach ní aibríonn se chomá sin le réamh go leile an duine bhfuil grágam dó. Yeah, tá sin Dá bhfuil grágam, you know. Sin fear. Tá dá rodán. Dúr gur risilm nuair dúirtú an sinne in amantí nuair támacaint derm se mar sin é le mearú am féin chuna sé rá. Yeah. Uanta chuann daoine an réamh leisteach fao rá. Tá rudí mar sin, tá rudí a bhainein le hinscinna cinnte le cléichlaíthe tosaigh sémhíthe agus áirithe bheith anú gan a bheith anú iad a bheith náiteach mí chearta an inscinna anamacail gan a bheith, you know, so daoine bheithe caint fao an fáib seach san aib agus so rís na cléichlaíthe sin ar fad. Rís an rud don duine gur bíon Gaeilge an daratanga acu an rud atá san Gaeilge nachhfuil sa méle se sin bhfuil cléichlaíthe ar an bhocail. So na cléichlaíthe tosaigh sin sébhú agus áú gan a bheith crinn an deilehíocht fricin an ocail gan a bheith crinn, so gan an teisiil ginneadach a bheith in úsáid san áit amach sé in úsáid gnáidir san Gaeilge agus mar sin. In áíire you know, tá Gach sais botú ná. Ach rudí eile tá rudí bhainein le beidir ró úsáid focail áirithe agus sampla-háin á tauchaí, le fólamí an muidir scála agus tá sé anna úsáideach in eistí agus cinnte tá sé anna úsáideach mar ocail ach is minic is gan nach haint gnéireach duine amachchan se nó rud a cinint níos nádúrthe ní gá bheitthe caint fao, you know, sa tauchaí be me chalí níos fearr sa tauchaí, you know. An bhfuil an réim beag an mícheart. An réim mícheart an sin agus bíon dacrach le sin amar go úsáide bheitha buint as an bhocail áfach sa gaint freisin mar rís cé gur focail le tá thar bheith úsáideach sa scríomh mar ochlásal. Ní focail é, ní chluiseá ag caint réadú chuisgailge go ró vinnic an bhocail áfach agus an sin uairint ar nóid chuir an daoine ag tús ábairt é áit a bhfuil sé go minic sa méle, however, bla bla bla. Ní, you know, tá sé sin mí cheart ó heh chóir ar na Gaeilge de. So, an féidir freisin a chur ag tús ábairt? Well, yeah, bhechar mhaachnaí ana fi sin ar nóinúir tá daoine a caint, ní bhíonn siad is muid bhar Abertí, agus ní bhíonn muid a caint an Abertí, bíon an teanga ag sileán ar méil agus ó bhecharm smaoin bhar sinar ní hosó fá óráid le freisin den cinnte. Yeah, agus beidir an rud atá gceiste go an sin beidir sa méir le go bhétá sin í ana bhálsa or as well as that nó rud éigen mar sin. Déirtha chomá le sin nó rud a cin mar sin san Gaeilge istóchan sin. Agus an céir ceapá faoi cosúla, úsátar sin an a vinnic sa Gaeilge. Ach ní bhím cinnte im Tá mé cosúla cop an caí agus a léidir sin. Na cosúla seach is dála nuair éigen rudí cosúla sin, seach is rudí den cinál sin. Oh, se ní se. Tá mé cosúla cop an caí, cáí sin? I feel like a cup of coffee. Chúla mé le héidir sin. Tá mé chúla mé le héidir sin árá. Sin chuid de fróise an talbhíthe ag daoine is socha a bheith ag fólam bailí agsúla le rudaí ará agus gan a bheith ag titim siar ar an rud céanna cosúla dála tá sé sin anna úsáideach cínte fearracht beach focail agsúla tá dearbh ag duine le duine eile cinnte bheith sé sin. But tá gné chaúnach braham a baint le sin, braham cinnte in Gael an na mún, tá anna dearbh bheith eile na ahars agus dearbh bheith an galín sin an máthir scríanna, tá dearbh ní déirdís cosúil ní cosúlacht a dúsáidir dís a chorbe. I ggótheag gan cinál sin ach nílam chun cinnte sin, ní bhain chu saineolaithe sin in is ar na canúint ar fad ach nílam chun cinnte sin ar chola mé sin níir sin in Gaeilge Chonamara ná in Gaeilge an túisgurt. Ach cinnte suirt clár ráha bheith ag daoine agus leagan bailí difriúla bheith ag daoine le rudí rá.
Stochas an Gaeilge mar sin hain gomíon margheallar stádas an teanga agus mar sin bíon fólamóirí cin ala cléan I dro canúna a bháin agus rís is ceist an a bhór í sin go lucht folklór ach ceist an a bhór í sin de lucht fólam agus teagas agus dúin ar fad mar chaintear in a teanga. So fólamíon tú cinál gnáis bhainean leis an ganúint sin agus beidir go gúngíonn sé sin an ráach lár a muinean daoine úsáid asach rianús. Ar fad. Gur go leis gas tú chur an spota ach tá ceisina rilumm agus tá Máirín Nic Eoin is mar cuirbach. Féile mé héana stoppa. Agus bhí ceist an spéisiúla gotan an féile le caintear dúchais a bheith mícheart. Se, bhfuil is ceistí sin a chur caintear dúcha seorm agus mé ag teagas go láiste fáric matléon lán as a bhí gceist agus sam céir a bhí áfléin nuair a cuirdach an cheistrin féidir leis an caintear dúchais a bheith mícheart. Agus nílas agam fós an bhfuil freigra agam mar an gceist sin, mar is dói nach gréadam go thomláin I gcuincheap seo an chirt agus an bhíchirt madidir le teangacha mar gur bé an chomarsáid réana is fáim gan na teangacha agus tá má dhéchan tú an méirle mar theanga ránda mar hampla tá si á labhairt ilam a bailach ar fud na crinne agus anna chuid creola tá ina meascáin don bhéirle agus tá theanga rúchasach cantar agus tá chomarsáid a dhéana agus is Gaeilge neamh convinisiúnta neamh chaidánach más béirlan na banríana tá gceist tá agus sin cinál an bháin ealsúnacht a bheoch agam madidir le teangachaí a gcuiteanna mar orlis chomarsáide níl ceart agus mí cheart a gceist. Má tá muid a caint áfach ar hábhfuil atá agan gan teanga mar a bhí an teanga in úsáid ag trá ar le is fearr na teanga. Is cinnte go bhfuil an teanga ag ahrú agus is socha ag ahrú I dro gnéireach daoine áirithe nach bhfuil an teangatá labhairt inis san Gaeltacht fiú. Nach bhfuil go bhfuil gnéithe de nach bhfuil ceart nó nach bhfuil grinn. An cuincheap atá luaite ag scoláirí áirithe agus am ag smaoinmh go háirithann seo ar bhór stadéir a rinne an scoláirde brian ó Cornáin ar Gaeilge Chonamara ná an Gaeilge tradiisiúnta. Now, tá sé conspóideach go leor mar chuincheap é seo ach go bonúsach tá sé sin tréis anlí sé dhéanamh ar chaintóirí in ísgrúpaí agsúla tréimh se ama agus tá sé tréis mion analísí ana bhar na cléachlaithe tá tagathe. So nuair échan tú an taide sin agus tá sé anna bhíon ar fad ach bheoch rudaí ar nós na gléachlaithe tosaigh an chóréir na struchtúr réamhoclacha na rudaí sin a bhí ar bhealach áirithe nuair bhí Máirín ó Cain in a ledóg agus nuair I healamh Máirín ó Cain nach bhfuil siad bailach in úsáid ar a gcuichéanna nó go bhfuil gombeach rionhá samplaí go na struchtúr sin a bhí an uair sin nach bhfuil siad nach bhfuil siad chodaingan docht inis. So sin é mar agrair ar an gceist sin níor bhailim ceart agus mí cheart a thuirt steach sa scéil ar ís istóid go muineann sé le cléachlú teanga. Tá an Gaeilge mar theanga bhiondaithe tá sé faoi léigear in áiríre ag an teanga ránda agus dábhrí sin is tean chur an bhéirle ar an teanga ar ag leabhair na fóineolaíochta agus ag leabhair na ghramadaí agus na deilmhíochta sin an rud is mó atá ag gceist in áiríre nuair éachantar na cléachlaithe sin. So más máileat a rá go bhfuil daoine ag labhairt na teangan is ar bhealach atá mí cheart is compráid le samhail a bhaineann méidir le ré eile agus analís atá dentar an tábhail sin bunaithe ar charpas scríofa agus ar charpas tafada. Is bralam an dearca sin cai mérá ach ag an am céine tuigim beidir nachm ceartas mí ceart ann sa chuí sin ach tá gurí bheith deis féilech mar sin tá gurí fésagur an féin. Cinnte darafa agus táim se árá sin ach níla marrá ná chóir doghine a bheith ag dréim leis an gaidan is fearr is féidir le a bhaint amach agus chun na críche sin
Caithe tú breanúir na heisimláirí is fearr, agus sinnéad na heisimláirí is fearr ó thaobh na Gaeilge labhartha atá ann agus ar fáil sa lá tá neohan, agus tá siad ann ní gá ach éisteacht, leis na meán Gaeilge Gach lá, agus tá Gaeilge darlumm atá chomá céanna agus a bhí á labhairt ag Brian Merriman agus ag ón ruasúla bhain le cloisteáil fós go léthúil is éocht darlumm gúil se sin fós ann. Agus tá an corpus scríofa freisin ina achfan mhórmhílteach againn. So cámuid a bheith ag dréim le sin, chamé na blianta I mar bhúntar tanga go láiste fádraig, agus an spruc a bhí againn in ar ire ná mic léin a thuirt I dro an chaidán is fearr a bhí siad an anna bhainteach, trí iad a chur I dagháil le faointí sin na tanga, faointí an bhéal bheo sa lá tá neohan agus na faointí tafada agus scrífan sin a chuirach eisimláir dóibh. Agus chomáile sin, leabharméin sin faoin tanga a bheith mar léas commerceáide, but tá idir gealú le déanamh idir an tanga bheith in úsáid ag mami agus daddy Somália nó ag déagóir ar an tráid nó ag déanaí sa teachtáirne ag bheith in úsáid mar bhó commerceáideach an cadrih déana dhéanamh. Agus an tanga mar urlis ghramadaí ag déanaí a bhfuil ról ghramadaí a bhfuil an tanga lárnach ann. So bhefií agsúil go mbeadh craoltóirí, go mbeadh múntóirí, go mbeadh déanaí atá ag feimú go ghramadaí trí bhean na tanga, go mbeadh caid an sáúil tanga acu siúd, agus an tidéal ná go mbeadh sé eisimláireach, agus tá an tidéal sin, caafar an tidéal sin, suirt a chuineáil os ar ggóir, agus muid ar an gunnar fólama, de aon den atá an gunnar fólama. So tá fólam le déanamh an sin a gcónaí den duine gur bhí an Gaeilge an daratanga, is fólam ar síl iad an ar ire. Mar agus den Gaeilge ó rúchas freisin, tá na faointí folklóra, tá na faointí starra in an nachfaní, agus bíonn siad an úsáid go rialta acu. Tá sé sin ráite acu héin, chuid go na craoltóirí is seanna bhonithe na craoltóirí a bhonnaí gur aidian na Gaeltachta mar hampla, daoine gur saineolaithe tanga iad. Úsáidann siad na folklóirí, úsáidann siad na faointí téirmíochta, úsáidann siad na faointí chun na ceart leaganacha go na loganamnacha a bheitthe có. Agus tá fianna sé méil héin ar an méid sin, so ní hanan a bheith i a chaintear dúchas danga agus gan éon úsáid a bheith agad as folklóirdaí. nó as faointí eile freisin, cé chu minic agus a bhíon ar a heiceáil an bhfuil rudaí a heiceáil a bhainean le poncíocht, rudaí a heiceáil a bhainean le litrú. I mean, seagáilm se litrú béirle tá focail áirithe is bíon an fós iad a heiceáil practicing CI de bríthar éin úsáidan tú sí, úsáidan tú but bíon ar an rud a heiceáil agus Hála sé domsa den céadú nar bhí mé measc roiint felamóí béirle agus dúirta éigen lom Cai an iver ulra de syllabus. There's many syllabuses. There's syllabi. Sha. Become alum. Sha. Ach ní focail béirle gearté sin tegum. Sha. Mar sin féin bhí sé spéisiú mar bhí is acu ar fad. Sha. Gur syllabi a geart ach ní bheith gom. Sha. Well sin an rod like the mata tú play go ghramadaí leis an méirle be gá agat. Mas irish orthú, mas scríbhne orthú, be gágat leis na tesáiris, leis na folklóirí, leis na faointí le mas agus éisteach leis an podchraoladh seo. Ag caintear ar na botún cainte mar sin, an raibh éon botún a raibh airtsa ruaige as do chuid cainte féin. Tá ní cheist sin chód dachar, mar chuní raigart Brad am rud a cinnte rá faoin gaoir cheadmh me an teanga mar tógach le béir le mé limanach san sin maiile clia ach bhí Gaeilge le cloisteil sa teach mar caintear dúchas Gaeilge bhí an maithers agus so bhí Gaeilge le cloisteil chomáile sin bhí tuiscint agan mar fáisté mar héachmuid chun na Gaeltachta sa saoire bhí tuiscint a goin gur a Gaeltach da agus bhí so bhí an takeíocht sin ann, but go bonúsach dólam an teanga mar dólam annach a daine trí bhean an chóris idechais. Agus dá bhrí sin tá mé cinnte gur a go leor botún, just nílam an smaoineh ar cheann amháin, tá mé cinnte gur a go leor botún. Ach
tá ag smaoinemh in ardíire na stratéisi a bhí agam na stratéisi a bhí agam le barr feabhais a bhaint amach agus tása go méid seo gur raibh sé thar a bheith táhachtach ag puinte amháin I mo chása ag nílam cinnte dearbh ar hála sé seo nuair a bhí mé ar an meánscail nó nuair a bhí mé sna blianta tosaigh ar an ollscail. But ceapan gur hála sé nuair a bhí mé ar an meánscail, bhí múntóirí bhí an tálam go raibh múntóirí maithe agam freisin a bhún antanga go maithe agus a chuir an a bhéim ar chuineas agus rudí mar sin. Ach ag puinte amháin I mo héal chun mé trí réchúir sa ghramadaí. An bhí sin an leabhar a bhí agan mar leabhar ghramadaí ar an meánscail agus bhí sé an úsáid agam ar an ollscail freisin agus chua méid tríd an leabhar ar fad agus bhí annach chuid cleachtaí ar chúl níd bailach ar bis scáil go bhhéiteach an múntóir dul tríd na cleachtaí sin ar fad leis na daltaí, but ag puinte amháin haing me sin mé héin tríd na cleachtaí sin rinne mé Gach eile cleachta na bhí siad ceartaithe bhí an leagan ceart le fáil ann freisin, but rinne mé hébi cinú rinne mé sin im líana sé ar an dara le bhéil nó im líana héin ar an ollscail. Bhí mé ag a buinte sin imime óla mé ar féin riirithe. So bhí me ag ghlacha freigrachta as ma ólam héin agus sin cuincheap sa teangaíocht aimach agus lochtéidechas teanga agus ruchan daoine puinte go ghlachan siad sealamh ar an bros is fólama agus nuair a ruchan duine an puinte sin go bonasach is sin puinte go bhfuil tú ráile tain tá me géirge me an teanga seo go crin agam. Agus ní léon bhealach lené sin I ní leor déireach an aberhaile dá bhéad a thugann an múntóir deit bíon ar tú héna haing tríd sin go hidéalach dá dhéanach gachmach léon ollscaile sin ag puinte aigen bheoch an caidan ag an deire a bhd níos fearr luigh mise le riont daoine gonnearna mé é sin daoine a bhí cosú liomsa ag múna na Gaeilge agus ag múna na litríochta ag an tríú leabhair agus dúirt siad ar fad gonnearna siad hain an rud céanna. So tá sé ar spéisiú bheitha agsúla sin daoine a bhí ag múna na teanga ag an tríú leabhair go méidís ag leabhair ard ach sin an chuir ar chealamh mé an bon chruineas is tólam ach cá mé rá agus dúirt mé se go minic le mo chuid mac léin. Ní lár bin a mím sé gobar ar alt nó a rud ag scríomh nach gadíam faoin sé go hanna vinnig faoin si folklóra tá rudí áirithe nach bhfuil man anna chuine le chléigen bhfuil dlí buincinach nó férincinach má tá adíocht le dá leis an gatha séú bheithan tá rudí agus bíanarm dul arás agus iad a heicáil agus dáhrí sin a fá gannéarm nach dagan deire leis le húsáid na bhaoin si nó nach dagan deire le forbert suirt na scéile natanga tágad hain ach tá mé cinnte gannearna me go leor botún dus ní an smuoineh botún ar le agus an tú an corpus Máirín úsáidem an corpus úsáidem is brala mé úsáidem agus úsáidem cé nach bhfuil sé be nach bhfuiltar a chur leis a heile pot a focail hí sé sé tá sé anna bhar fad ach tá an folklór nua anhá sa méid go bhfuil annach chuid soundplay frásaí agus abertaí gur féidir le dulchúthe ach díreach óibh an chruinis a bheith ardalach agus a bheith mar a bhfuil tú cinnte a bheith seicáil agus mar sin de déana mé sin fós agus bheith mé gcónaí an dhéana stólam a bhí mé I ról agur háireachta le riont blianta nuas ar thionscna bheith agsúla agus tá sé sin dúlánach ach dóla mé annach chuid ráid sin mar an dúlán a bhain le sin go minic ná gombeach scríbhnóirí gun chéad scá ar éagsúlachtaí ina stílscrín áireachta sa méid go meach cléanna idró canúna ar leigh duine bháin seachas duine eile agus mar is óilde a stócha níl an caidan figiúil dílis de éon chaúintar le so mátá cléanna canúna an chaúint sealahí go hanna bhaigh duine agus an duine ag scríomh go caidánach ach go canúnach
Caithfidh an tagarthóir aber atá ag pléile anna chuid altan sin agus anna éagsúlacht an caiithú ólas a bheith agad ar na canúintí freisin. Is rud é sin beidir nach mííon ar an agarthóir béir le déile leis an irid sin tá údarás níos mó ag an gaiidán lárnach suirt béirle. Ná mar atá san Gaeilge tá údarás fós ag an ganúint san Gaeilge, tá sé sin suirt dachar an sin. Bheith anna bhástrucht ag tastal hiige sin. Well caiithú bheith an bhástrucht sin ag agarthirí an rúm, agus bheith an bhástrucht sin ag an gcuid is mó na déanaí bheith a gobar an trío le bhéil agus ag plé le hobar agarthireachta. Bheith beidir mástrucht omlan ar chanúint ar le ach feasacht faoin na príomh-bhíochtaí. Idir na canúintí. Rud a bháin dúirt madidir le rudí a ruúige, rinnech mo chainte hafada úr nó agus bhí orm éisteach tír leis agus cean rudí thug mé faoi deara ná na agus rudí mar sin is tói go bhfuil rudí mar sin go well tá mé treéis well arán sin inis mar hápla agus seans go bhfuil cúpla well ráite gom agus tá well tá sé cuitíanta go más an Gaeilge mar cheanna na focla sin a úsáid an déanaí. Bhí staidir marrán sin. Is intriocht is marcéirí discúrsa a thugann lech teangolíocht ar sin is bailach le tá focail nua atá isteach sa Maryland is tá daine agúsáid an ocail sóir a gcuid sin só agus iad ag smaoineh rud ach thug mé faoi dara go well agus agus ní catá cearla sin. No ní raon rud cear leis agus ach is cean rudí le bheith faramach do cínte níl sé deas a bheith géisteach le daine bhfuil annach chuid like agus actually catisteach mar tá rudí san Gaeilge gur féidir a úsáid in áit na bhocail sin ag an am céine an aiban ar íre ná nach bhfuil sé róh fad dar leom ar an glúis annach chuid rudí mar sin a bheith le cloisteáil arénas. Ní mailim a bheith géisteach le annach chuid Will Mar ar banan é agus like in ar ire nó an digansú bhíoh sé sin ag mé iadríoch bhí sé póbrin digansú agus thuras an digansú. Tá sé anna ghailech. Tá sé ghailech, arénos. Déirdí go minic mar deirtha ach bíonn sé anspéisiúil mar déir siad é le tuairt le fis go bhfuil siad déanamh beidir astrúcháin ar an méle. Ó se tá fáim leis sa ggóthaigh sin ach bíonn sin úsáid uaireanta agus níl fáim leis ó thaobh na commerceáide. Cinnte just ceapan go sé spéisiúil bhfuil siad cinál feasach gur bhfuil siad déanamh astrúcháin ar an méle agus tá sé nósco siad a gá leiscéil le déir siad ag sin siad mar deirtha. Mar deir sa mé. Le léirú, but orintanta ní chun siad staach sa bhéir le fiú, just mar léirú go dtigann siad nach cainte dúchasach é. Se tá sé sin ann cinnte ach rud tá mise go déanamh iireachta gan bheith ag úsáid an aimsir láthaigh in dhéag nuair nuair a hagam bháile chuirí mé duine ar siúil nuair thuchas mé bháile. Nílas gom céim fá bhfuil sé có láidir mo chuid caiinteach tá sé an dacarm just bí me gcóí a fiile air. Ó se tá sé bunathe ar an méle luatré sa leir sin lurig an bhéle ach sin rud nuair thuchas mé bháile nuair expéríisiú se. Sin an sort ruda agus ní bhíon daine ag smaoineh ar rudí mar sin ar bhaint ag smaoineh ar bhotúin Gaeilge nó ar bhíchrin is Gaeilge ach sin na stóchan cinál ruda. Dúir mé le Carla mé amacham. agus tá burtú fear ar a chéile inis an táir fad Tá sin go bhá mar tásúlagam go éir mé as. Se agus sin sampla maithas tócha. Bhí mar caiint hena féin ar na rudí is dachar do elamóí agus luí tú na rudí nachhfuil ann sa bhéirle. Se na rudí is dachar gan ólamar brahan sé ar an bhólamar ar bhealach istólam go bhfuil ghramadaí natanga, struchtúir natanga, deilehíocht na bhocail agus córéir na habirte nó córéir na cainte struchtúir generalta natanga. Sin iad na rudí atá le sealabhú agus Tá brethir an stratéise tá ag an bheolamar tá daine ann agus is máileo an mappa a ólama dosach so le dugann siad faoin toras. Agus daine eile tugann siad faoin toras agus fólamíonn siad ar an mealach ach
struchtúr natanga ach cean den rudí atá annachúlánach don ólamartanga ná cuasaí fáíochta. Agus mar is dólam go bhfuil go leor go farsantacht an duine sort in eistithe sa go a bhúimníonn siad focail. Agus bíonn se anna dhachart imacht ón rud atá agat I do bháthair cheanga go dtí fuaim eile agus nuair bhíosim im bhacléin alscaile an chuige a bhí in úsáid sa goláiste alscaile ag an nám maidir le sin ná go míoch ar roioine canúint a ránú mar eisiam láir nó mar spruc roimh féin agus an sin rinach obair cheanglanna a bhí bonithe ar an rá sin agus nuair a chuadaíine chun na Gaeltacht bhí sacrúcháin áirithe an dhéanamh maidir le sin chuatú go dtí an cantar sin. So ach bíon anna acracht ag déanaí le sin agus tuigim an dacracht sin cé gur dóilem gur háirig me an dacracht sin mar bhí tágháil agam leis an Gaeltacht mar dhégóirt. Gus nuair has mé ghilchan na Gaeltacht is a ghil go Conamara, has mé ghil go Conamara seachas go Círí. Sin scéal eile. So bin cinál an spruc cheanga a bhí agam ó héamh na fáiríochta agus rinne mé míhíhall. Fuimen in natanga thuirt leam na níla marrá go labhríimse sa lá tanjahan ar nós caintóra as Conamara mar ní dóile mé agus am mé bróidir linn ar ire as mechanúint tart bhaile clíoch as me idir chanúint bhaile clíoch mar sin héin tá tuigim bhfuil rudí áirithe im áireacht gur im chuid cainte atá tógé ar an iirecht sin suirt go le dro Gaeilge Conamara, but tá sé sin dacha ar roioine agus is cuinnam sa múntóireacht a bheith ag denna cleachtaí fáiríochta le micléin agus bhí micléin áirithe a bhí sásta bhíon seráile le léimeisteach sa rud agus bhíh mu denna cleachtaí na fuimine nachhfuil sa méir ar nó an CH mar an CHT sáráile just den ábhéil ar an rud aber buin solt as an bhuaim an tí leathan versus an tí cail. Agus tá sé sin dachar ag déanaí. Is cuinnam go mac léin amháin a dúilteigh an léim a dhéanamh, agus bhí Gaeilge don scáthaigh an mac léin seo agus Gaeilge bhaile clia a bhí ag an mac léin seo, but ní an na fuimin ní rah an tidir ealú idir an tí leathan agus an tí cail. Agus dúirt se am a puinte bháin, agus mé ag táhaint ar, taine bh winter seo agus gófras, denna iirecht agus dúirt se. Dúirt se lem níl fúnar mé ará, dúirt se nach digan tú mé. Agus bhí an ceartar fad an freigrthg sé go bonúsach níra sé ábalta an léim persantachta thuirt a bhain le bheith géirí labhairt ar bhealach a bhí cuirfidh dó héin na bhí sé thar a bheith líofa satanga agus is fáib a bhíonn sin domsa mar hiig mé go homláán dó, agus dar ire déantaigh mé leis. Bhí an rud a dúirt sé léirigh an freigra an rud a dúirt sé am léirigh sé anna asacht cheangólaíoch, mar bhí an tanga ag feimú gur bra níor rádó, agus tá gné eile buint le seo, Tá meach an Gaeilge á labhairt ag go bhfad níos mó déanaí. Bheach a bhfad níos mó déanaí ag ús ag fuaimnú na bhocail ar bhealach nach ónan é agus fuaimnú churcoghine nó fuaimnú an spidéil, so bheach a bhfad níos mó de sin ann. Agus níos éascaí de hiiscin. Se, dá mar rud é gur Gaeltacht de maiile clia beidir nach é imachantí leathan sin ní bheith sé aréanos ní bheith sé mar dheallar star natanga. Tá an tanga smidirínach is tá na héileáin Gaeltacht nó na ceantar Gaeltachta, is scuit amach ónna chéile tá na fuimin an sin, sa an chuideala an tír, a géirí na fuimna sin a thuirt leo. Ach aréanos is réim se mór dacracht é sin, mar sola mar bhealach is féidir leis an agnach, doling le go cogníoch le struchtúr na tanga, má thugann tú faoi is féidir leat an mappa a ólam, na struchtúr a ólam, na páú na ant agus mar sin. Ach an léim sin dhéana agus dír rud eile a churann a bheabhraíonn se níos mónistam tá mé géirí le tamana nús gálaigh a chealamhú, mar bhí méid orthe gálaigh agamóna ó mar réimhse san olscail mar dólam bhíoch léochtaí agan san gálaigh.
agus buchan calacha go. tá mé bís le gála go bheith agam, le tá level áirithe in spragathe a gceistan seo le go mén ábalta mé héna chuir nniúil trí bheanna gálacha ach táim á áil anna dhachar Na fuaimena nachhfuil san Gaeilge agus tá siad go hálainn tá mé denna dhíhall ach tá sé dachar so tá sé dachar beidir ar an tanga ar go fisiciúil go fisolaíoch é a bhoga I dro ruda nach bhfuil cleachtaithe agat sin rud amháin agus an sintá an rud faoi de farsantacht an rud a bhí gceiste an macléin bailach clíoch sin agus bhí an ceart ar fád aige bhí ní raman anna áit a bhar ach tá de cheanga gur breá ach ní bheach éon stróart an tidir ealú sin I dhéana agus an sin bheach an tanga níos inghlacathe fós agus tá metha chuirteach ar fós I raidir na Gaeltachta cach an tidir ealú sin a bheith agad nó ag chuirteach ar fós is I monscoil Gaeltachta. Ach sin rud agus tá focail a gomsa fós atá roite go mícheart ón monscoil. Rudí a dúirt múntar le mícheart agus a dalaméin ar bhí mé ceir blion díos. Uair an tagann siad amach agus bíonn siad mícheart agus deirm féin se ní mar sin deirtar sin. Well sin rud agus sin fá le dul siir chuig an rud a bhíálú a gin níos luíthe Tá sé ceirceóir a bheith rá bhfuil gach rud cadaithe agus atá cumarsáid ar siúil ach má tá tú do bhúntar níl se sin fear bechóir gomeach na samplaí a thugann tú bechóir gomeach an caiidán agad agus tá faiban an sin nach mé an táma goin dá le stechananta go thomláin inneáta me cínta Déting stra omláí a leatsa Well tá faiban an sin a bhainean le feasachtaí faoin gaiidán bechóir a bheith acu don ghnó atá có cínta ach táid a kaint faoi cheanga I bhionlaithe an seasa tá sé sin le chur san áirdamh. Agus tá scéal beag a got faoi nua ocail a chum de inín. Se bhfuil bhíos I mo bhil an chuiste téirmíocht a farrint blianta agus an churchaig a bhíochan a go mé crinú na mísa agus bhí liste mór téirmé chuirtí an liste sin chuig na buil rion seachtain I rih na cruinithe agus Má tá spéis ag na héistóid rinne cuama brana chuirsíos ar seo freisin nar bhí sena so ní gádam chuirsí féidir ar an broses ar inrí an bhíoh sé an ósagam sa dultrí na listí sin Somália agus údanta dá meach rud a cínt simúil ar an liste phléhan é leis an na dtíine bhí timppla ar Somália má chuid páistí ar a spéis áirithe cos rud le chuirdís ceist bhfuil an rud simúil ar aonús bhí an ná simúil se an téirma gá oclach se ar an liste áirithe se agus chachas amach é agus de chumme inon bhí sé an óga an nám de chum sé láirdach téirme agus luúmén téirme leat agus istóí an bailach sferlin é a hásal ná féchant an bhfuil tú aní an amach cén téirme béirle a bhí ar a chúl mar is oberó méle go béirle go Gaeilge bhíoch an cuiste chuidhá so an téirme chum sé agus a chuirdach fhí bhráid an chuisteí sin agus ar lachan cuiste leis mar héirme ná smachtadán. Smachtadán. Agus luigh mé le mo chóleaí ha choláiste an ams dúirt mé leogra se bonithir héirme béirle raibh gá ó go lán. Smachtadán is smachtadán an duine sin. Tá gus mí bhar meascáin idir smacht agus amadán. Gá dain. Control freak. Oh, an bha. agus nuair a chuir me ceistar mo chóil ar chúpla cólaí sa goláiste dahan siad é smaoinnig siad ar control agus ach bhí se tá se go mamar ácail agus bíon sé úsáid agan Somália ghlachan cuiste leis? De ghlachan cuiste leis. Yes. Nílas agam cécha far lean agus a bhíon sé úsáid. Ach tá ábharíonnta a dhéanamh ag an gcuiste téirmíochta agus is sóí uaireanta go mííon daoine siniciúil faoin nua hairmíocht is féidir le cainterí Gaeilge uaireanta bheith siniciúil faoin nua hairmíocht ach tá géirá leis mar bhfuil muid díoch sásta na fág le béirle ó úsáid gan scán tá géirá leis agus tá go leor téirmí bisisiúla téirmí maithe suirt gohar le linn COVID chunach mar sin.
bhí termíocht nua ag tastáil. Bhí termíocht ag tastáil agus ginnach an termíocht sin agus sular tháinig TG cethir ar an air chuir an cuiste termíocht chuige le cabhar na naine a bhí ag obair i dro bhanú TG cethir agus saineolaithe san ollscoil bhí pádraig go méalóid lán fórteach an bartíoch ar hanachlór de hairmí telefís agus radio chur dal a chéile an uair sin agus rinach é sin mar tuigech gur gombeach níos mó úsáid á buint as an na termínú a bheith an telefís an so rinach é sin agus bhí se go híntaach agus ar nóid tá an technolíocht héine airthaí an irid sin ó héine tá an termíocht Gaeilge tá termíocht dá komme in agallamh so ní rud é dír gohfuin leis an Gaeilge agus tá ba tá éocht dá dhéanamh stola má héh na Gaeilge chuinál suas leis na farbirtí mar idirnáisiúnta gúirsí termíochta. Ag fecem go bíon daoine orthe nach maithló an Gaeilge ará. Má tá an focail róchasú leis an méle nó róchasúla teangacha na hhorpa bíonn siad rá ó féoch ní Gaeilge sin agus sin má tá an focail an réilech nó nachil sé goúla tanke eile bhín siad rá is rá mééis sé, le ní bhín siad sásta le ceachtar. Se agus úanta bíon gáhéir ma ann agus bíon níl an túdarrás céanna ag an rud is údarrás í san Gaeilge agus atá an túdarrás atá ag an Oxford English Dictionary. Agus beg sé i gcónaí stocha mar sin, but is stoilm gur féidir brenn go dearfach ar sin, go bhfuil téatar agus áhaclan ann, agus ní he dearan dam é, mar bhfuil muid an an idir jaú cuin cheapúil i dhéanamh gohfuil se sin iúnach de chótheic sa bháin agus é sin de chótheic eile. Is cór brenn go dearfach is stoilm ar an ilgnéocht sin. Agus cruimi ceistúir faoi na hana cainte nó focail ba chuir do roiine úsáid níos minice ach dúir tú nach má leatsa na hana cainte. Well, uanta sochan ar smaoine duine ar nach na cainte bíonn siad ag smaoine bhar rudaí seanachate rudí ar cheanachil beagnach, ar rudaí atá ar rudaí sean oclacha. Ní hé nach máilem nachhanna ach ní máilem nachadóirdacht, ní máilem cainte tá sort fuidigíthe le nachhanna. Ach tá rudaí san Gaeilge a henaíonn go mórlam is máilem rudaí a bhfuil gontacht ag baint leo. Agus cúpla sampla bitáile glunne fuisce ó as an neart. Sin an Gaeilge ar níos, le tá níos an runta sa méle ach rud ó as an neart. Tá sé go hálan just ceapan sé, cuimsíonn sé an rud atá gceist. Súil thar a chuid a bheith ag duine. Duine bheith sort santach an rud éigen a bheith ag an máhard a meach duine géirí chuid is mó gan chá go milliis. Nu súil thar a chuid a bheith ach tá sé anna úsáideach mar is máilem rudí mar sin. Is máilem rudí mar gur istói gur chúla mé iad le linn má óige agus úsáid an fósiad ar nós tá sin am sip dul a chola. Agus fuair sé sin am iad agus beidir nach bhfuil sin úsáid an gach ceantar gailteach tá sin úsáid go agus tá sé gan ias agus tá sé sin ná anna radiisiúnta mar sub féir ar chúl an rud a singur agus sin coleg a hatar agus rudí mar sin cinnte. Agus is bralam focail freisin natá ganúintí agsú but focail nach bhfuil in úsáid gom héin mar ní bheidir snáidir gom héin agus bralam íad ar nós treifil rudaí ag muintir hir chonel agus rudí a bheith nótálathe an Gael an na mún. Is bralam rudí mar sin ú ball night, bhechalig ball night, am gúil se go hálinn mar chuincheap. But saolí miad is socha ar bhealach ní úsáid an héiad ach dúsáid an idir chamógéad, mar ní thugadís gnáadú a chuún. Strumpí leis an bhuacht. Well, strumpí leis an bhuacht, rís mar gur buin sin le chuna mar an stúci leis an ochar strumpí leis an bhuacht, spalpí leis an ochar, de bhain, strumpí leis an bhuacht, bhain sásta sin ará. Rís Bhreathnacht na cead go mé. Breathan sé ar an áit agus ar an ggótheics is dócha ina bhólamítar rudí agus bhí an na samplaí thugamid sin is brealam rudí sin na chluisteáil, but ní éan iad sin ar fad úsáid mar buineann siad
ní déirtha neadar an bast me hús sin an na rud Deing sin dá mé go mún Deing nadidir an chuid nadidirís Neadríis agus is cuioine mór amháin a bheith gan mar é ggóúidir bhí me bhachtléin a gnáam agus bhí duine in ardánta agus is gáil na mún a bhí eice agus go honúnar a hen túisteach i régiún canúnach eile muélíonn tú i dro na canúna sin mar ní hiig forthú mar an bud bhain se níorhhéig so bhí si mar rudí ar nós neadidir can na héamh rudí nach dígach beidir an duine ón áit ach is bralam tá go leor rudí san Gaeilge haíonn go mórlam ceanan rudí an réomhíorna an severas réomhíorna tá so níl muid taobh le anna le very tá deara go bhfuile tá ardár tá sár chluthe fíorhá agus tá si sinítach go bhfuil an rud sin na réomhíor na treise sin atá iúnach. Is bralam an uamach líocht freisin, is bralam agus an uam is bralam tuirseach tréocht do tnáite Caiteach agus rís tá cleachta go mar sin ó bheith an óg mar bhíoh méiad mar dúirt me níor tógach le Gaeilge maid ach bhí Gaeilge agus bhíoh rudí mar sin in úsáid aige agus tá siad annachúchasach agus tá si fós an úsáid suntasáasta seachas tíoch sonna so is bralam rudí mar sin. Bhí ceiste go frí sin mar braham an ammantí leis an méir le go mín scríóirí gomórgurí cliséanna a cheachant ach in ammantí leis an Gaeilge mar dúir tú féin an sin tá siad an de rúchasach agus bhválaat iad úsáid bhválaat iad a chuomhnú sa teanga. An ranú go bhfuil difricht idir an dátheanga sa chuí sin. Beidir go bhfuil ach a rís brehanse chuidhá ar an ggótheach sa stáilm chuid gon teanga bhefracha tá agan tá sé buí ar héal na túithe agus chuide sin tá sé go bra fellan sé an chótheachs. Mix muoine bhar rudí ar nós dris chosáin a bheith samálachart som mí dris chosáin a samálach ar fphobal na Gaeilge agus iad a géirí a gceart a teanga bhaintamach ach dris chosáin a bheith samálachar. Ná tá sé sin ábharach a mahéal mar tá driseach í teachta níos tríd an gáirí Somália agus bíon dris sin samálachar minic go leor isce bheith áthing chun de bhfuil an hain. Tá siad go hálan in ar íireach bó a bheith chur thrán agat. Tá siad go hálan agus tá siad iúnach cinnte in áiteanna ach beidir gandal haar fór leo, cinnte bhí na clochar fadríní, clocha bheith fadríní déanaí. Bhí an numar úsáid a bhaintas sin, agus chúla mé freisin déanaí bheith caint faoi íocle a bheith nó gan a bheith ag agriochtaí, gan cuacht a bheith ag agriochtaí, agus ná tháinig an can sin, chuirí an son Maryland, atá sé sa Maryland, is cuid gan chaint fafrach bíonn se sa méir de freisin. Sin rud eile bhainean leis an gaint na hánach. Saolíonn muid leis an Gaeilge an chaint na hánach, mar go bhfuil sé fós mar nós san áirteis go mbruntar marcanna ar nachanna a bheith an úsáid an eistí agus rudí mar sin. Seachas a bheith ag smaoinmh díorchar nachanna bheith an úsáid cinál go nádúrtha gur chuid go hebhras na teanga go bhóla míonn tú focail i ggótheachs éigen. Ach an nachadóireach de gcuiteanna chuidhhad na seanachil atá gon san Gaeilge tá lehéad chéanna in ilomtanga eile. Is rud anna idirnáisiúnta an nachadóireacht tá taid a fiú dentar sin so chuidan na mafar seo a cheapan muid atá an a réalach níte sin fear go thomláánach an irid leis an méaladas níl rud níos idirnáisiúnta ná ché go saolíonn muid an béaladas agus scéalta béaladas leis an saol tradiisiúnta in éireann. Agus an bhfuil bhéirlachas tá go muid a caiint le uair clíag nach mór hena féin agus tá nach mór críicneach tá cúpa ceisfága gom a bhfuil bhéirlachas a churn sa staach nó béirlachas granmhar nó ítach nó éonrad tá cluiste got. Se tún chur an bhéir ar an Gaeilges ábhar Olivór tá gestan sin. A rís brehanse go thomláin ar an ggótheachs, aber páistí atá ag sealamhú na teanga i ggótheach scailscaile mar hampla, bítear ag súil go leabhra siad Gaeilge, faoin amíonn siad i rangadóirín as bheith rial na Gaeilge á chur a bhaim, so bítear ag súil go núsáideag daoine Gaeilge go commerceáideach salamíon an teanga sealbhíthe go thomláin acu. Dá bhrí sin ní nach inú go
go mííon leaganach in úsáid acu atá boníthe an méle so so ag bhfuil annach chuid soundplain galí man an smaoinehar rudaí ar nós sin máú sin más nó leagan éigen de sin ceanna luítar go hanna vinnig dat main sin más nó sin má nó díirech má so now ní éiteach sé sin duine bethe chur bhuiile ach má tú mar bhúntar mar tan páiste géirí rud ará trí bheannatanga, but má tú mar bhúntar cai tú déile lei sin trí stratéisi chun slumsa sin a bhúna an bi sin an rud a thiocigh goach a spéal an fáiste. Ní maiile man nummercha den actually agus like sin rud a bháin ach ní dóinm gur béirlacha sé sin chonig mé chúla mé siad na daoine is mó atá géirí an Gaeilge a úsáid i ggótheigs neamhread aisiúnta sin i ggótheigs tah mo an Gaeltacht is mó a glasise tú an rud seo dútar béirlacha súthe so chuna mé micléin chonig mé scríomh ag micléin agus ráite micléin bhí a géirí an Gaeilge churchan cín sa chaláiste rud barrel ionintach má scríomh agus rudí ar nós mí ábúchalí tuigann tú an rud atá gceistan sin agus páiste ará ag áite bhar chuine eile go bhfuil an cnó capal atá aimsithe gur féidir é áardamh agus iad a cordamh líon na gnáite capal atá aimsithe agus iad rá is cuma tá sé conquer chuann rudí mar sin glindar mar chuí ar bhealach mar an páiste ag géirí commerceáidí ana trí bheannatanga is i ggótheics a raibh páiste ag déanamh commerceáide go náúthe trí bheannatanga so ní meid freigart de cheiste chorbeach, bhhailm beidir rud éigen ará faoi na foglatá san Gaeilge a heine an lom. Déan sin le Sola gríoch ní an muid mar tá ceandan a rudaí a heine an go mórlam ná na foglatá san Gaeilge atá pléile cuincheapa atá anna hefir agus nachhfuil lehéid nachhfuil wachasag ocail sa méle ar chorbe agus aine tú na focail se mar tá siad a mélan a héiran inis agus in úsáid ag déanaí nuanta sa saoil paibblé fiúháin ceanna chun ná cór an focail cór mar COMHR mar má do géirí a bhíú sa méle tá gála habert nó le léocht feag dar íire leis an gcuin ceap a bhíú agus is bráile mé mar tugann sé leis annach chuid de spirit fphobal na Gaeilge freisin is stoilm agus an ceanile tá gailmhar leis cé gur focail le rútaí eile ar fad éine an focail mehel is bráile mé mar ocail agus dúsáid mé go minic é i ggótheic sanna olscaile agus mar sin is fearlam bheitthe caint faoi obair bheithile nuair tá daoine cóir brúla chéile seachas grúpa taide agus rudí mar sin. Ba tá an iiri sin brí tahhir gan na rudí sin agus an iiri sin crí tahhir gan na focail sin agus irt cóhiiscintí madidir le cóhabrú is brala méid sin agus cean eile a ra mé smaoinehar chuidhá le déanaí agus bhí meid smaoinehar le linn chréibh sin na pandéime mar sinanúair bhí mé cléile an gála mar chinál tionscanmh pandéime héin agus bhí mé páirteach i riint imachtaí ar líne mar éisteir gan chuid is mó a ceannacha chra a chuir grúpa go lucht leabhartha na Gaeilge sa gap bretan ar bon agus bhí siad a caint faoi ochla gomininic agus a caint faoi héach san áran agus rudí mar sin, but bhí mé láthraigh an sesiún seahan a siad a caint faoi gcuincheap seatha boníthe ar na focail go leor san Gaeilge agus tá sé ddíireach mar chéile an chial i ngálaigh na Halban. Cílíonn go leor de róhanna bheithat agus cílíonn go leor tá go leor airgid ag na daoine sin, tá annach chuid airgid ag na daoine sin. Tá an dá chial aige. So tá an cuincheap go hiintach má tá tú ag caint faoi rudí ar nós inmhúnaíocht agus míanta daoine sa saoil agus bhí siad á cheanga lei sin agus é sin cuincheap atá á orbertanis sa méle in nofnas agus gur leor nuair a deirta ghfuil go leor agat ghfuil go leorbí agat. Sin do róhan agat dar íor gur sebhra sé sin agus bhí siad a caint faoi sin agus bhrálam hain
thug sé annach chuid rudaí le chéile na bhí an plééis sin ar siú le linn na pandéime nuair a bhí ar roioine déile leis an saoil ar bhealach ní borríanta san ní ra sin anna gáach a bheith ceannach agus rudí mar sin agus bhí bhád níos lúda sin á dhéanamh. So sprelam rudí mar sin na rudí mar sin atá sa teanga agus na tuiscintí atá taobh hir go ochla atá agan. Agus beidir go bhfuil annach chuid rudí mar sin satanga agus tá annach chuid rudaí agan satanga freisin atá díreachasú leis na rudaí sa méle. Uaireanta úsáid a déanaí an focail béirle mar go bhfuil fórsa breise buint leis cuoine Mícheál Cníl an scríbhneoir a rá, ba tá sé caint faoi ailse i scéal gur fear leis cancer mar tá just tá fórsa buint an focail béirle agus úsáid uaireanta rána sin focail béirle. Agus fion an duine a bhfuil an ráach lár acu uaireanta rána siad an focail béirle. So tá ana go mar bhuiine tá garid an ghilm agus deir si tá mé happy out mar tá si go breán an tá mé suntasásta rá. Cinál alíonn se é. Is cinál alíonn atá é agus tá croíocht a buint le sin. I mean fáiltíim rih lehéadí sin. Agus uaireanta spríotán an love an tusa mise mar níl an focail te love an bríthir. Tá fáib lei sin san Gaeilge. Tá sé difriúil, agus uaireanta an rud eile, chuann sé gádaí ar de aig nuair a ecann tú é sin I deachtarach WhatsApp, So caihamid a bheith sásta leis an rud atá gcuin freisin ó héobh na dangachaí agus an meascán tangachaí ach a bheith ag dréim a gcónaí leis an ráach leir atá agan a leagan ús tócha agus. Bhín an sprí le ag daoine leis agus bhín an crocht a ggó leis freisin. Agus sularachmid ar dí an deire ar fad bhfuil éon lead a go inis tos na héistóí an lead is mó a déobh eaglam na Gaeilge trí chéile. Cad deartha? An chóirle a chuirlinn ar roioine ná tágáil leis an tanga agus ní léon leisceil an bhór ag daoine inis sa méid gohfuil an tanga ar fáil ar an radio agus ar an telefís ar an riomhre ar bhealach nach rahanir bhí mis mar chalín óg níos fearr fós ar nó dul síos I measc an phobal agus toma éon deis a hapú le tágáil ana leis a bobbal mar ar deire mar a bhfuil is as an tágáil réana hagan an tin sppraige leis an mór feabhais a bhaint amach leis an bhún conversáide a bheith ann agus éon den a bhainean barr feabhais amach ní is fíor bheag an daoine a bhainean barr feabhais amach nach bhfuil tágáil acu leis a bobbal nó na pobal a labhraíonn an tanga. So an na tágálacha sin stratéis sé aimsú dóibh hain méid áirithe ama is féidir leat an radio bheithirsúlad sa tu githe a bhric festa. So tá sé anna himplí an chlús tuiscint. Bheith léamh cínta darafa an léthóireacht mar daingníonn sé na struchtúir iad agna a chluisean tú nuair atá tú géisteacht agus cuidíonn sé leatsart mappan natanga struchtúir natanga hiiscint agus sevríonn sé an folklór. Ní éan ní éan dair a gan an litríocht a bholle an tábhar scrífa a bholle agus tá ilamad cinálacha ar fáil inis agus nar fáil níos éas go mar léon tú ar lína nó a léon tú a leabhar tá sé ann agus na faointí folklóre tá siad go hintach ar fad tá faointe dar tidir clillstór agus bhulhin do roioine é sin a rúgaláil agus a heicáil CLILSTORE séirtán sin ná banc mór achfannaí atá chláríthe de réir leibhéal éagsúla comis tá siad I dangachaí éagsúla a bhfuil ábhar ilmheáin, so tá ábharann sin san Gaeilge aber aon duine tá géisteach leis an podchraoladh seo bheidís ar laid ag leibhéal bíadó den rámatágar a Eorpach de ólam tangachaí. So ránig bíadó an sin nó si a héan nó bí a héan más máliat. Téistechan agus feicitú topicí agus faoi gach topic tá ábhar físe uaireantas písa ón telefíse tá agus leis an ábhar físe tá trascríomh ar an gaint atá le clustáil agus leis sin chomá
ní gá ach an cursor a do riomhre a chur ocail be agus praban níos teanglan. So tá tú an focail mar bhfuil an focail arólas agat tá tú an focail a aimimsú óna faoin si folklóra le teanglan tagan géníos. Tugann an focail níos bhíochan an aimimúlaach sin ag bio.caí nó is féidir a chuirsúler. Is féidir tá an aimimúlaach sin ag tuairis freisin, tá sé seo anna bhamar is féidir leat an rud a stoppa. Tá rinne a héin cúpla mír le scríbhnaí Gaeilge ann ach tá sé go das tá mína d chinál réagsúla ann agus tá sé anna bhd an ólamar mar uanta tá ach finní eile fólam ha crothíthe timppla ar chuid an na héanaid mar an chuid is mód an na héanaid sin is múntóirí ar an trí level léochtarí al scalir an trí level a chrothigéad so chuidecha tá ach finní fólama a bhainean le struchtúir na tanganú le sebrú folklór a crothíthe timppla an rud, but an rud is fearr ná go bhfuil fís, fuaim, focail agus an sin mar a dtéigeann tú focail tá an cúnamh folklóra freisin agus is léirú iontach é ar an leasas féidir linn a bhaint as an technolíocht díogateach atá a bhaint as an technolíocht díogateach le cuidir le déanaí. Tá seanna dangaí eile freisin, so bhfuil sean an Gaeilge duite? Tá ábhar Gaeilge ann agus tá Frankis. Cuidhád an rudaí a dangaí aber nach Gaeilge Gaeilge is rudaí a crothaíoch i ggótheics in pobl in imirceach aber sa rank géirí. Tá sé boníthe ar an gcuincheap fólam chóthaite ábhar agus teanga sin an rud atá gceist leis an cléil content and language integrated learning. So I gcuideacha tá rud á dhéanamh agus feice tú an rud atá dhéanamh tá lectróir ag deisiú plugáide na rud éigen. So tá na píirnta tá an rud atá dhéanamh á phlé agus feice tú an rud a sa chóir. Nach na písaí Gaeilge agus Gaeilge is Sort agallamh agus déanaí caintla na chéile nó drámaí telefís a PC a sabaldrámaí agus rudí mar sin atá siúd. Níor cloiste gom faoi sin? Tá filiíocht da freisin na chéile. Tá filí ag léamh da. Sin na rudí man na rudí rinne a héin ach tá samplaí nach iad na cinar a rinne a héin le filí ag léamh agus an sin písa beag cainte faoin dána tá léite go. Tá sé go mád an duine tá ag level Sách má le gur féidir le léamh agus go bhfuil an chlús tuiscint grééisint amachcha freisin. Bhil gur míle maigad sa Máirín, tá tú tréis cóheics omlan éagsúla thuirtúing ar an Gaeilge fálam na Gaeilge agus sa anmhuiochtíad as teachtasteach. Gur míle maigad. Bhína gribh wat a focail lumsa Ciara Ní É, má tá ceist ar bith faoin Gaeilge ag dó na ggéirbh agat, féidir tú teagháilíon ah lumsa ar na meán hóisialta ag mise Ciara agus déanaí méid cínta é chur ar dhuine de sna síhíní sehra. Buchas mór a ríis le first na Gaeilge agus leis an bhoclór nua Béir le Gaeilge as an airiocht. Míle buchas leis an gceoltóir siomha as an track right from the start atá mar cheol aantais an chlóir. Buchas ó chrí le hí sa chathíir an tachtain seo Máirín Nic Eoin, leis an inaltar fuma an sa i Studio Radio na Lifa, Fergal Sax, agus buchas mór libse a éistóirí. Ná déananig dearmid is fearr Gaeilge chlichte ná Gaeilge bhriste.